KAK submete ona jerente Timor Gap ho inisiál AC nia telemóvel ba PCIC hodi halo ezaminasaun. Iha loron 17 fulan Dezembru tinan 2025, ekipa konjunta Komisaun Anti-Korrupsaun ezekuta mandadu husi tribunál hodi halo buska no apreensaun ba jerente ida husi Timor Gap ho inisiál AC iha nia rezidénsia Comoro, tanba suspeitadu ba krime partisipasaun ekonomia no negósiu. No iha buska no apreensaun ne'e, ekipa KAK rekolla evidénsia sira, hanesan dokumentu sira tau iha kaixa rua, telemóvel, komputadór, no halo mós apreensaun ba karreta privadu ida. Diretór Jerál Investigasaun Komisaun Anti-Korrupsaun, José Verdial hateten, prosesu investigasaun la'o hela, no daudaun ne'e Komisaun Anti-Korrupsaun submete ona telemóvel ida ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hodi halo ezaminasaun. Ba Timor Gap ne'e, ohin só hatete ba sira, iha hela prosesu investigasaun. Prosesu ne'e tanba ita sei hein hela be naran saida ezaminasaun ba iha telefónika, ita ne'e ita la iha, KAK rasik la iha ekipamentus no tékniku própriu ba halo ezaminasaun telefónika, entaun ita servisu hamutuk ho PCIC, no orientasoens Ministériu Públiku nian agora parte PCIC nian mak halo hela ezaminasaun ba telefónika. Seidauk haruka mai, ita sei hein, orsida rezultadu ezaminasaun hotu ona, depois haruka ona mai, depois mak ita foin bele kontinua fila nia prosesu. Sasán apreendidu sira ne'ebé ita apreende liuhusi atividade buska no apreensaun, ita tenke ser haruka ba Ministériu Públiku, para depois atu bele haruka ba tribunál para atu valida. Entaun, sasán sira-ne'e ita entrega hotu ba Ministériu Públiku. Aleinde ne'e, Diretór Jerál Investigasaun Komisaun Anti-Korrupsaun mós hateten, iha tinan 2025 ne'e, KAK rejista kazu 84, ne'ebé iha indísius ba krime korrupsaun, maibé maioria prosesu investigasaun seidauk finaliza, tanba investigadór KAK la sufisiente. Dokumentu sira-ne'e, iha krime korrupsaun nian, dokumentu sira-ne'e ita presiza haree ho kuidadu. Haree ida-ida, entaun ita-nia ekipa mós natoon de'it, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, denúnsia ne'ebé mak rejista iha tinan kotuk hamutuk 84. Agora ita, ida atu halo, ekipa ida atu halo análize ba iha be naran saida denúnsia sira-ne'e, ne'e na'in sia. Na'in sia de'it ne'e inklui ho xefe unidade. Seidauk tan ho servisu sira seluk, entaun ita presiza naran saida tempu para depois atu bele finaliza prosesu averiguasaun sira. Tanba ita labele naran saida iha prosesu be krime korrupsaun nian, ita labele foin haree de'it be foin lei ida rua ita halo ona konkluzaun, ne'e lae. Husi kazu 84 ne'e, 18 mak prosesu investigasaun remata no haruka ona ba Ministériu Públiku, 27 mak sei iha hela prosesu investigasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.